Ira ama, ira ina ba talifusö ma'afefu, iada'e tabörögö khöda migu ba tahonogö dödöda. Ya'ami banua Zo'aya, no oi owulo ita, oi afondra ba wa'owua-wua dödö, me no maoso Zo'aya ya'ita Yesu Keriso moroi ba ngai zi mate, andrö ba döi Yesu Keriso, ma'owai ami, ya'ahowu, no maoso Keriso. Ya'ahowu. Keriso So'aya, no maoso Keriso. Duhu, no maoso Keriso. Ya fao-fao khömi Lowalangi. Ya fao khöu Geheha-Nia. Da ta'owua-wua'ö dödöda wangondrasi Yehowa, da ta'omusoi'ö dödöda ba wamalua fasumangeta khö Lowalangida. Tasuno Ia, manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 10, ayati 1 irugi 2, moroi ba dödöda ta'andrö saohagölö. Moroi ba dödöda ta'andrö saohagölö khö Lowalangida sanolo no abölö. Sagötö ya'ita, lö ifamalösa wanolo ya'ita, da'ö nisunoda. Ayati 2. He Lowalangima, So'aya Ama khöma, rorogö ndra'aga, tuturu halöŵöma. Fatörö ndra'aga ba lala saekhukhö, ba niha ba ewö, ba khö sinangödö. Da tahonogö dödöda ba wariawösa, ba wahasambua khö Lowalangi, muzizio ita. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö, fangorifida ha ba döi Yehowa si no momböi banua si yaŵa awö danö. Yaduhu. Mi'ombakha'ö, mituriaigö, ba mifangorongogö irugi ba wondrege danö, mimane, "No i'orifi genoni-Nia ma'uwu Yakobo andrö Yehowa." Mi'owuawua'ö dödömi khö Lowalangi dozi tanö. Misuno duria döi-Nia andrö, mibe'e zumange fanuno Ya'ia. Haleluya. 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 Mangandrö ita. He Yesu Keriso, So'aya ya'aga, Sangorifi ösi gulidanö andre, ma'andrö saohagölö khöu me no ölaŵa wa'abölö horö ba fa'amate ba wemaosomö andrö. Iada'e lö sa'ae ata'u ndra'aga ba lumö wa'abölö wa'amate andrö, me no maoso ndra'ugö ba wangorifi ya'aga. No alömö wa'amate andrö ba wemöna, no ö'efa'ö ndra'aga ba wa'abölö zogömigömi ba no ö'ohe ndra'aga ba haga. No ö'efa'ö ndra'aga moroi ba wesu horö, irege tobali ndra'aga ono khö Lowalangi Ama. He Yesu Keriso, no öfaogö ndra'aga ba wama'atemö, ba tesusugi göi ndra'aga ba wemosomö andrö. Ma'andrö khöu, böi bulö'ö khöma howuhowumö, me ya'ugö zamatörö banua si yaŵa awö danö, i'otarai da'e irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Mudadao zato. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 235, ayati 1 irugi 2, He Yesu sahakhö tödö solomasi khögu. Yesu sahakhö tödö solomasi khögu. Lö alimagö khö nomö, öbe'e höligu, öbe'e höligu. Ayati 2. Fonenge zabu tödögu ba horögu andrö, ba no tönara dödögu, me no öbe nomö, me no öbe nomö. Ya'ami ira talifusö, na taŵa'ö lö horöda, ba talimo ita, ba sindruhu lö'ö ba dödöda, na ta'ombakha'ö horöda, ba lö faröi ia, ba no satulö ia fa'efa'ö khöda horö andrö. Ihaogö ita awö iheta fefu zi lö atulö, andrö da möi ita föna Lowalangi si fao fangidengide'ö ba wangombakha horöda. Muzizio ita fefu. Mangandrö ita. He So'aya ya'aga Yesu Keriso, si mate ba röfa ba hili Gologata, ba si no maoso moroi ba ngai zi mate, faduhu dödöma ba daroma limö me öŵa'ö, "Ya'odo wemaoso ba fa'auri, heŵa'ae mate ia, ba hiza, ba lala wa'aurima sero ma'ökhö, asese ma'ositengagö, ba ma'osilö'ögö ndra'ugö So'aya, me ma'o'ö nikhoi dödöma samösa, bologö dödöu khöma, ba be'e aefa khöma horöma andrö. Hakhösi dödöu khöma So'aya, böi tehe tekiko, törötörö tödöu wa'ebua dödöu awö wa'ahakhö dödöu khöma, böi bulö'ö ndra'aga ba wa'omasi ba ba wangorifi andrö si no öhonogö ba zamati khöu." Mangandrö ba dödö zamösana föna Lowalangi tebe'e ginötö. Hakhösi dödöu khöma Ama, ba be'e aefa khöma horöma andrö ma'afefu. Yaduhu. Manunö ita ba Buku Zinunö 224 ayati 1, "Na ubini'ö horögu khöu Yesu." Na ubini'ö horögu khöu Yesu, ba lö usöndra gahono dödögu. daroma li Lowalangi, ba no erege dödögu öbe'e ba horöu andrö, no öfakaodo olalöŵamö, ya'o, ya'odo andre zamunu lalöu lakhömi khö Lowalangi si yaŵa. Ba fa'atulö ba gulidanö, ba niha ni'omasi'ö andrö. Mudadao zato. Da tafondrondrongo daroma li Lowalangi tehalö moroi ba zura Luka, faza 18 ayati 1 irugi 8. Imane taroma li Lowalangi, "Ba ilau khöra gamaedola ba wangoroma'ö wa lö tola lö fadoro wangandrö wa böi atage. Imane, 'So meföna zanguhuku ba mbanua, lö i'ata'ufi Lowalangi, ba lö ba dödönia hadia niŵa'ö niha.' Ba so lakha mbanua ba mbanua andrö, ba möi da'ö khönia, imane, 'Tolodo ba zi fa'udu khögu andrö.' Ba arara lö ba dödö, lö ödöna ia ba dania ba imane dödönia, 'He lö u'ata'ufi Lowalangi, ba he lö ba dödögu hadia niŵa'ö niha. Ba edönado zui utolo lakha mbanua andrö. Me ifakao ndra'o, fa böi afökhö högögu ibe'e, na lö ibatobato we'amöi.' Ba imane So'aya, 'Mifondrondrongo hadia niŵa'ö zanguhuku andrö si lö atulö tödö. Ba hadia lö itolo Lowalangi nituyunia andrö si angaröfi li ya'ia bongi ma'ökhö, ba hadia arörö ia ba khöra? Uŵa'ö khömi, itolo ira, lö ara sibai, ba na so Nono Niha, hadia falukha ia maö wamati ba gulidanö? Si so tögi dalinga ba wamondrondrongo, ba ya mufondrondrongo." Yaduhu. Iada'e tebe'e khöda ginötö ba wolohe fasömbata khö Lowalangi, ta'osamuzaigö wame'e fasömbatada föna Lowalangi, ba tafondrondrongo daroma li Lowalangi moroi ba zura Zinunö, faza 50 ayati 23, me imane, "Same'e sumange fangandrö saohagölö, da'ö zamolakhömi ya'odo, ba zi lö sinegu ba buabuania u'oroma'ö wangorifi andrö khö Lowalangi." Tafa'ema fasömbata khö Lowalangi ba tafa'anö dödö wamondrondrongo taroma li Lowalangi, ba manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 163, Uhonogö sibai dödögu. Uhonogö sibai dödögu ba wamondrondrongo limö. Itahonogö dödöda. Ya irorogö dödömi awö gera'erami, fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi sabölö moroi ba gera'era-Nia fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Yehowa Lowalangima ba zorugo, Ama Zo'aya Yesu Keriso, sinenge manö wa nisuno ba nifolakhömi ndra'ugö, me fa'ebua dödöu ba fa'omasimö andrö khöma ba lö tebulö lö aetu. Irege no marasoi da'ö ba zi samigu andre, bongi ba ma'ökhö ba örorogö ötimbagö de'alama. Heŵa'ae oya manö ngawalö zolohi fa'aurima, ba hiza irugi iada'e, no ö'owuawua'ö zui dödöma ba we'asoma tanö fönamö. Saohagölö da'ö So'aya, sumange ni'ohema khöu iada'e i, ya sindruhu tobali sumange si sökhi tanö fönau, ba tobali ndrela howuhowumö khöma ya'aga banuau. Ba iada'e zui irugi inötö ba wamondrondrongo taroma limö, si tobali ö wa'aurima, ö nosoma, ba si tobali fanuturu lalama ba sangabölö'ö ya'aga, ba wamalua somasi Lowalangima ba zorugo. Andrö fatua lö mafondrondrongo da mato tanö fönau wa'aurima, amualagö khöma wa'atuatua andrö, ba ena'ö tola aboto ba dödöma, hadia geluaha daroma liu sinangea öfa'ema khöma zui iada'e. Andrö fefu zedöna mamawukaisi era'erama, ba ba döi Yesu Keriso öfabali ba ö'aröu ba wa'aurima da'ö. Enonimö sedöna mama'ema taroma limö, ya öbe'e wa'atuatua ba fa'abölö ba zi otarai ndra'ugö. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih dalam Kristus Yesus, firman Tuhan yang menjadi renungan kita pada minggu ini terambil dari 1 Tawarikh pasal 17 ayat 16 sampai ayatnya yang ke-27. Demikian firman Tuhan. Doa syukur Daud. Lalu masuklah Raja Daud ke dalam kediaman, duduklah ia di hadapan Tuhan sambil berkata, "Siapakah aku ini, ya Tuhan Allah, dan siapakah keluargaku, sehingga Engkau membawa aku sampai sedemikian ini? Dan hal ini masih kurang di mata-Mu, ya Allah. Sebab itu Engkau telah berfirman juga tentang keluarga hamba-Mu ini dalam masa yang masih jauh dan telah memperlihatkan kepadaku serentetan manusia yang akan datang, ya Tuhan Allah." Apakah lagi yang dapat ditambahkan Daud kepada-Mu dalam hal Engkau memuliakan hamba-Mu ini? Bukankah Engkau yang mengenal hamba-Mu ini? Ya Tuhan, oleh karena hamba-Mu ini dan menurut hati-Mu Engkau telah melakukan segala perkara yang besar ini dengan memberitahukan segala perkara yang besar itu. Ya Tuhan, tidak ada yang sama seperti Engkau, dan tidak ada Allah selain Engkau menurut segala yang kami tangkap dengan telinga kami. Dan bangsa manakah di bumi seperti umat-Mu Israel, yang Allahnya pergi membebaskannya menjadi umat-Nya untuk mendapat nama bagi-Mu dengan perbuatan-perbuatan yang besar dan dahsyat, dan dengan menghalau bangsa-bangsa dari depan umat-Mu yang telah Kau bebaskan dari Mesir. Engkau telah membuat umat-Mu Israel menjadi umat-Mu untuk selama-lamanya, dan Engkau, ya Tuhan, menjadi Allah mereka. Dan sekarang, ya Tuhan, diteguhkanlah untuk selama-lamanya janji yang Kau ucapkan mengenai hamba-hamba-Mu ini dan mengenai keluarganya, dan lakukanlah seperti yang Kau janjikan itu. Maka namamu akan menjadi teguh dan besar untuk selama-lamanya, sehingga orang berkata, 'Tuhan semesta alam, Allah Israel adalah Allah bagi orang Israel.' Maka keluarga hambamu Daud akan tetap kokoh di hadapanmu. Sebab Engkau, ya Allahku, telah menyatakan kepada hambamu ini bahwa Engkau akan membangun keturunan baginya. Itulah sebabnya hambamu ini telah memberanikan diri untuk memanjatkan doa ke hadapan-Mu. Oleh sebab itu, ya Tuhan, Engkaulah Allah dan telah menjanjikan perkara yang baik ini kepada hamba-Mu. Kiranya Engkau sekarang berkenan memberkati keluarga hamba-Mu ini, supaya tetap ada di hadapan-Mu untuk selama-lamanya. Sebab apa yang Engkau berkati, ya Tuhan, diberkati untuk selama-lamanya." Demikian pembacaan firman Tuhan. Shalom Bapak Ibu, saudara-saudari yang berada di rumah. Kiranya kita semua dalam lindungan Tuhan. Sebagai tema khotbah pada hari ini adalah doa ucapan syukur, atau dalam bahasa Nias, fangandrö saohagölö. Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, harus kita sadari bahwa berkat Tuhan yang kita terima dalam hidup ini tak bisa dihitung, sebab begitu banyak dan melimpah. Siang dan malam terus dan tak berkesudahan mengalir seperti mata air dalam hidup kita. Setiap helaan nafas kita adalah anugerah yang tak seorang pun beroleh dengan kekuatannya sendiri. Kesehatan, kebutuhan juga sudah pasti adalah anugerah Tuhan bagi kita. Dan banyak berkat yang telah kita terima, banyak berkat yang telah Tuhan berikan kepada kita secara cuma-cuma. Bahkan tanpa kita sadari, apa yang seharusnya kita tidak layak menerimanya, Bapak Ibu, tetapi Tuhan melayakkannya untuk diberikannya kepada kita, untuk kita nikmati pribadi lepas pribadi. Melihat begitu tinggi dan dalamnya kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita, maka respon yang harus kita lakukan adalah mensyukuri kepada Tuhan. Bersyukur itu bukan hanya ketika kita mendapatkan berkat, tetapi juga saat hidup dalam kesulitan dan berbeban berat, seperti yang terjadi pada saat ini. Dapatkah kita bersyukur dalam kondisi kegoncangan ekonomi yang telah kita hadapi? Dapatkah kita bersyukur kepada Tuhan oleh karena banyak hal yang menakutkan di sekeliling kita? Bapak, Ibu, saudara-saudari, kalau kita bersyukur itu menandakan bahwa kita taat kepada Tuhan. Kita berserah di dalam Tuhan, serta hanyalah Dia yang menjadi andalan dalam kehidupan kita. Ketika kita sedang diperhadapkan dalam situasi sulit sekalipun, bisa saja itu memang sengaja Tuhan mengizinkannya supaya kita tetap bersyukur. Hanya dengan bersyukur kita bisa hidup dan kita bisa merasakan damai sejahtera di hadapan Tuhan. Itu makanya dalam 1 Tesalonika 5 ayat 18 mengatakan, "Mengucap syukurlah dalam segala hal. Itulah yang selalu Tuhan kehendaki." Begitu besar harapan Tuhan untuk kita selalu mengucap syukur di hadapan-Nya dalam kondisi apa pun, dalam situasi apa pun, bahkan dalam kesulitan yang sedang kita alami. Bapak, Ibu, saudara-saudari, bila kita membaca dengan seksama doa Daud tadi, maka kita akan terkagum-kagum perbuatan Tuhan dalam kehidupan Daud. Itu makanya Daud menaikkan doa ini sebagai rasa syukurnya kepada Tuhan. Dia sungguh-sungguh mengakui dari hati yang tulus dan murni, dan terucap keluar dari mulutnya bahwa Tuhanlah yang merancangkan semua hal-hal yang indah dan yang luar biasa yang terjadi di dalam kehidupannya. Ia berdoa dalam 1 Tawarikh 17 ayat 16 sampai 17 tadi dikatakan, "Siapakah aku ini, ya Tuhan Allah? Dan siapakah keluargaku, sehingga Engkau membawa aku sampai sedemikian ini? Dan hal ini masih kurang di mata-Mu, ya Allah. Sebab itu Engkau telah berfirman juga tentang keluarga hamba-Mu ini di dalam masa yang masih jauh, dan telah memperlihatkan kepadaku serentetan manusia yang akan datang, ya Tuhan Allah." Penyertaan dan berkat Tuhan yang diterima oleh Daud membuat dia sadar betul bahwa sebenarnya dia sangat kecil di hadapan Tuhan. Bahkan mungkin tidak ada apa-apanya. Dia hanyalah seorang debu, tetapi Tuhan mengangkat dia menjadi seorang yang menjadi raja di tengah-tengah bangsanya. Ungkapan ini merupakan bukti kerendahan hati Daud di hadapan Tuhan dan sekaligus kekagumannya atas rencana Tuhan dalam keluarganya dan keturunannya. Apa yang dimiliki dan dialami oleh Daud dalam perjalanan hidupnya, dia tidak membuat jumawa. Dia tidak makin sombong. Dia tidak lupa diri dan tidak pernah melupakan perbuatan Tuhan itu dalam hidupnya. Justru makin dekat dengan Tuhan dengan melakukan doa ucapan syukur yang penuh dengan kesungguhan di hadapan Tuhan. Daud, seorang yang memiliki hati yang berlimpah ucapan syukur dan pujian kepada Tuhan. Ketika dia mendengar firman Tuhan yang disampaikan oleh Nabi Natan, Daud masuk ke dalam kemah dan dia duduk mengarahkan pandangannya kepada Tuhan. Daud merasakan kedekatan hubungan Tuhan dengan dirinya. Daud juga mempercayakan dirinya serta masa depan keluarganya kepada Tuhan. Daud tidak khawatir karena janji Tuhan dia pegang dengan penuh kepercayaan. Itu makanya Daud berkata, "Oleh sebab itu, ya Tuhan, Engkaulah Allah dan telah menjanjikan perkara yang baik kepada hamba-Mu. Kiranya Engkau sekarang berkenan memberkati keluarga hamba-Mu ini, supaya tetap ada di hadapan-Mu untuk selama-lamanya. Sebab apa yang Engkau berkati, ya Tuhan, diberkati untuk selama-lamanya." Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Berdoa dengan penuh pengucapan syukur sangatlah menyenangkan hati Tuhan. Itu bukti bahwa kebaikan Tuhan dalam hidup kita tidak kita lupakan begitu saja dan tidak membuat kita lupa diri. Itu makanya sering saya berkata bahwa berkat Tuhan, segala sesuatu yang diberikan Tuhan kepada kita, jangan pernah taruh di atas kepala kita, karena kita tidak semakin nampak dan tidak semakin dekat dengan Tuhan. Tetapi berkat Tuhan, apa pun yang diberikan Tuhan, taruhlah di bawah kaki kita masing-masing sebagai tangga kita semakin dekat, semakin dekat, semakin dekat dengan Tuhan, dan pengucapan syukur kita kepada Tuhan semakin sungguh-sungguh. Dan itulah yang dilakukan oleh Daud ini. Selain daripada itu, hidup dalam rasa bersyukur adalah hidup yang penuh dengan damai dan penuh kebahagiaan. Orang yang bersyukur mengalami kedamaian tersendiri di dalam dirinya, mengalami kebahagiaan tersendiri di dalam dirinya. Orang yang selalu bersyukur, Bapak Ibu, tidak saja sehat secara jiwa, dan rohaninya, tetapi juga fisiknya. Jadi, kalau kita sudah sehat secara jiwa, rohani, pikiran, maka akan berdampak pada fisik kita. Efek bersyukur dapat memperkuat sistem kekebalan tubuh kita. Apalagi dengan kondisi dan keadaan yang sedang kita hadapi ini. Kita harus banyak bersyukur, kita harus banyak berdoa, kita harus banyak dekat-dekat dengan Tuhan. Karena itu memperkuat imun tubuh kita dalam menghadapi COVID-19 ini. Dan mengucap syukur di hadapan juga menurunkan tekanan darah tinggi. Hati-hati Bapak Ibu Saudara-saudari, bagi yang punya darah tinggi. Banyaklah bersyukur di hadapan Tuhan. Bersyukur juga mengurangi segala penyakit. Menurut para penelitian medis, bahwa ada 75% penyakit yang kita alami itu disebabkan oleh pikiran kita sendiri. Tapi dengan bersyukur kita kepada Tuhan, maka mengurangi berbagai gejala penyakit yang menghantam kehidupan kita. Sebab dengan bersyukur hidup kita selalu kita gantungkan kepada Sang Pengendali kehidupan ini. Kita tidak bergantung kepada persoalan, kita tidak bergantung kepada ketakutan, kita tidak bergantung kepada COVID-19, tidak. Tapi kita bergantung kepada Tuhan. Itu makanya kita menyerahkan diri kita di dalam Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih, bersyukur di hadapan Tuhan juga membuat kita bisa tidur nyenyak. Dan ada kepuasan hidup tersendiri. Bersyukur dapat memperkuat dan meningkatkan hubungan dengan teman, dengan saudara kita, dengan keluarga kita. Oleh karena itu, mari kita tetap bersyukur atas segala kebaikan, kasih, dan anugerah Tuhan dalam hidup kita. Sebab dampaknya begitu luar biasa dalam kehidupan kita. Dalam Mazmur 136 ayat 26 berkata, "Bersyukurlah kepada Allah semesta langit, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya." Kiranya firman Tuhan ini menyemangati kita, mendorong kita untuk tetap melakukan doa pengucapan syukur. Walaupun dengan kondisi yang sedang terjadi dalam kehidupan kita, seakan-akan belum kita tahu kapan berakhir. Tapi percayalah bahwa Tuhan bersama dengan kita. Kiranya firman ini menjadi berkat bagi kita semua. Ayat hafalan kita demikian, adalah baik untuk menyanyikan syukur kepada Tuhan dan untuk menyanyikan mazmur bagi nama-Mu. Mazmur 92 ayat 2. Sekali lagi, adalah baik untuk menyanyikan syukur kepada Tuhan dan untuk menyanyikan mazmur bagi nama-Mu. Tuhan memberkati kita. Amin. Mangandrö ita. Sindruhu wa ö'omusoi'ö dödöma zui Ama, moroi ba daroma limö. No ötuturu lalama, no öfarou dödöma, ena'ö lö aetu ndra'aga mangandrö saohagölö tanö fönau. Heŵa'ae oya ngawalö zi tobali abula dödöma. Ba lö mendrua manö na so zi tobali omusola dödöma. Hadia zi no ifalua enoniu Dawido luo no. Itörö tödönia zi no lumalö ba zi sandrohu fa'aurinia. No oya zi sökhi, ba aboto ba dödönia wa tenga sinangea ia tanö fönau. Wa no ö'amuagö khönia wa'ebua dödöu andrö, Ba da'ö wa i'omusoi'ö dödönia tanö fönau, i'andrö saohagölö da'ö fefu. Lö i'olifugö'ö ia zi sökhi andrö, ba ibali'ö fangahatö'önia ba fondrou'önia ba wamati ba khöu. Da'ö zinangea öfa'ema khöma So'aya. Ena'ö lö aetu ndra'aga ba wamalua da'ö, ba wamalua fangandrö saohagölö, ba böi olifu ndra'aga zi sökhi andrö si no mate ma'ö. Itugu ma'ideide'ö ndra'aga tanö fönau. Itugu mabali'ö sumangeu wa'aurima awö ngawalö zi so khöma. Tohugö ba wamotokhi ba dödöma taroma lima ne So'aya, moroi ba wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Manunö ita no mafondrondrongo liu. No mafondrondrongo liu, Lowalangi So'aya, tanö ba dödöma Ia, fa böi olifuga. Fahowu'ö Ia khöma, ena'ö ohahau dödöma fefu. He taba dödö zi lö sökhi ma'o'ö niŵa'ö. Me no tarongo daroma li Lowalangi, ba da tafaogö lida wamaduhu'ö famatida ya'ita niha Keriso föna Lowalangi, muzizio ita fefu, endronga lida. Ya'o mamati khö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö, somböi banua si yaŵa awö danö. Ya'o mamati khö Yesu Keriso, So'aya ya'ita, Ono Lowalangi si ha samösa, nitema ninania Maria khö Geheha Ni'amoni'ö. Ono no alawe Ia, no manaögö huku Ia barö mbawa Fendio Felato. Teforöfa Ia, mate ba lako'o, no möi Ia ba mbanua niha tou, no maoso Ia moroi ba ngai zi mate, me no irugi tölu ngaluo, no manahae Ia, möi ba zorugo, dumadao ba gambölö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö, mangawuli Ia dania ba wanguhuku niha sauri awö zi no mate. Ya'o mamati khö Geheha Ni'amoni'ö, ba ufati ha sambua mbanua ni'amoni'ö, fefu niha Keriso, fa'awösa niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso mboto zi mate, ba fa'auri si lö aetu. Yaduhu. Mudadao zato. Iada'a angombakhata kebaktian Minggu tanggal 24 Mei 2020 yang membawa firman Tuhan, Ibu Pendeta Esterlina Telaumbanua, S.Th., yang menjadi pelayan liturgos Satua Niha Keriso Ama Kharis Nazara, Kami mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat pada minggu ini. Grace Christina Waruwu, Bapak Ama Christine Harefa, Ibu Inasela Zebua, Ibu Ina Zanae Mendöfa, Bapa Ama Jes Taföna'ö, Restu Mei Harefa, Alberta Natania Zega, Joel Samolala Telaumbanua, atas nama majelis dan jemaat, kami mengucapkan kepada jemaat yang telah berulang tahun, kiranya Tuhan memberkati. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 152 ayati 1, Ae hede khöma he So'aya. Ae hede khöma he So'aya, na fagolo-golo limö. Fahao ndra'aga ba wanöndra, fangorifima ba khömö. Fa'udu'ugö haogö dödöma, ba dödö na wamatima. Sumindo ita fefu, mangandrö ita. Tödöma fa'aurima zi möi zui mangalulu tanö föna Nama ba zorugo, ba wangandrö saohagölö, me no ö'owuawua'ö dödöma ba we'amöi tanö fönau ba zi mane falaŵa luo andre. Heŵa'ae mafalua kebaktianma andre ba nomoma zamösana ndra'aga. Wa faduhu sibai dödöma, wa sumange si no ma'ohe tanö fönau, tobali sumange si rugi dödö Lowalangi ba zorugo, ba tobali ndela howuhowumö khöma ya'aga banuau fefu. He Ama Lowalangima ba zorugo, ma'andrö sibai saohagölöu daroma liu si no marongo ba zi ma'ökhö andre, me no öfarou dödöma, ena'ö lö mo'ae tufa ndra'aga ba wangandrö saohagölö, ngawalö zi sökhi howuhowu andrö si no matema'ö. Böi olifu ndra'aga So'aya, wa no i'otarai mböröta irugi ba ginötö andre, no öhakhösi tödö ba no örorogö ndra'aga, ba no ötuturu lala khöma saekhu ba zomasi ndra'ugö. He Ama Lowalangima ba zorugo, ma'andrö moroi ba wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö daroma limö andre, tanögö ba dödöma zamösana ndra'aga. Ya tobali sulu ba fandru föna gahema. He Ama Lowalangima ba zorugo, uto'ö tanö fönau mbanuau Niha Keriso ba zi sambua jemaat BNKP Bandung andre. Gofu heza manö so ira satua awö ndraono ira So'aya. Ena'ö ya'ugö manö örorogö ba ökubaloi öfahowu'ö ira. Be manö khöra kesehatan si sökhi aröu ira ba ngawalö wökhö awö ngawalö wamakao. Lö mendrua manö So'aya ya'aga, ena'ö öbönökhi ngawalö zoguna khöra ba wongambatöra. Ba ena'ö owuawua'ö dödöra, osara'ö dödöra ba keluargara zamösana ira. Ba mendrua manö iraonora si no amolagö khöra. Ba li'ö iraono si sökhi, samatohu samosumange ya'ugö ba zorugo. Gofu hadia manö zi tobali abula dödöra So'aya. Lö aetu genonimö andre ba wangandröngandrö khöu. Ena'ö ya'ugö öhakhösi tödöu mbanuau, bokai lala ba zi otarai ndra'ugö. Lö mendrua manö kondisi ni'alamima ba ginötö andre, akibat virus corona andre, ba zi no tobali ameta'uöma, ba no tobali ketergangguan ba lala halöŵö zamösana. Ba faduhu manö dödöma wa lö öröi ndra'aga ba da'ö, lö öröi mbanuamö. Rorogö ira So'aya, ba mendrua manö öbönökhi ngawalö zoguna. Uto'ö tanö fönau zi so ba nahia wökhö awö ngawalö wamakao So'aya. ena'ö ya'ugö öfadöhö. Secara khusus utou tanö fönau Bapa Ama Iwan, ena'ö ya'ugö öfazaŵa dangau sabölö ba wamadöhö fökhö si no so ba mbotonia. Si manö göi Ibu Ina Haris, ena'ö ya'ugö manö öfazaŵa dangau sabölö ba wamadöhö fökhö Ibu Ina Haris. Ba si manö göi Bapa Ama Rora, ba he göi Ibu Ina Tasa. Faduhu dödöma So'aya wa öbe'e khöra wa'abölö si bohou. Ba gofu hadia manö wökhö si so ba mboto zamösana. Ba ena'ö öfadöhö da'ö ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Aro'ö ira ba wamati andrö, wa lö fangorifi ba danö bö'ö ba lö göi tebö'ö nibe'e bania ba wangorifi ya'ira baero döi Yesu andrö. Utou tanö fönau göi Ama Lowalangima ba zorugo, kegiatan pelayanan ba zi sambua jemaat andre. Fahowu'ö manö So'aya, heŵa'ae si mane kondisi nihadapima, ba faduhu dödöma öfarou dödöma ya'aga ira majelis jemaat, ena'ö faoma fagogohe tanga ndra'aga, hasara dödöma ba wangai halöŵö andre, me no tobali sumangeu da'ö, ba tobali göi howuhowumö ba mbanuau fefu. Andrö fefu ngawalö zondröni furi ya'aga, he fa'areu awö ngawalö hadia ia zanabigö fa'aurima, fa'ata'u, ba ena'ö öfabali ba ö'aröu'ö ba wa'aurima zamösana ndra'aga da'ö fefu. He Ama Lowalangima, utou tanö fönau göi zondrönia'ö ya'aga ba wamareta, soi ma Indonesia, i'otarai pusat, Bapak Presiden, Wakil Presiden, para Menteri, Gubernur, awö ndra Bupati, ena'ö öbe'e manö khöra wa'abölö, ba öbe'e khöra wa'atuatua, ena'ö lafalua zi faudu ba zomasi ndra'ugö. Si manö utou tanö fönau Ama ba zorugo, ndra talifusöma si no göna ngawalö wökhö dungö korona andre. Ena'ö ya'ugö öhakhösi tödöu, öfadöhö wökhöra So'aya, öbe'e khöra wa'abölö si bohou ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Lö mendrua manö ndra dokter, sedöna manoloni ira talifusö andre, awö petugas medis, be manö wa'abölö ba ya'ugö öjago ira ena'ö böi falukha ira virus andre, ena'ö abölö ira göi ba wanundreheni ba wanoloni ira talifusö si no göna fökhö andre. He Ama Lowalangima ba zorugo, utou tanö fönau göi Ama, ndra mbanuau Niha Keriso si no ulang tahun barö migu andre. Ena'ö ya'ugö manö öfahowu'ö ira, be khöra kesehatan, ba gofu hadia manö ngawalö gohitö dödöra miföna, ba ya'ugö manö ö'amualagö khöra ba zi otarai ndra'ugö. Ira enonimö sangai lala halöŵö khöu ba zi ma'ökhö andre. Ya'ugö göi öfahowu'ö So'aya, ba öbe manö khöra wa'abölö, fa böi atage ba fa böi awuwu ira, ba wangai halöŵö Zo'aya. Amela si no la'owuloi banuau fefu, ena'ö ya'ugö manö ötema'ö da'ö, mali'ö amela si sökhi amela somohua, ba ena'ö tobali fanundreheni lala halöŵö ba pelayanan ba zi sambua jemaat andre. Saohagölö Ama Lowalangima si so ba zorugo, da mafuli tanö fönau wa'aurima, ohahau dödöma me ya'ugö manö zanuturu lalama. No mangandrö ndra'aga ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö endronga lida. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döiu, ya tobali banuau fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö ba zorugo ya si manö göi ba gulidanö. Öma surugi ma'ökhö be'e khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma si mane fa'efaöma sala ba zi fasala ba khöma. Ba ö'ohe ndra'aga wanandraigö, efa'öga ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö banuau, ba so khöu fa'abölö, awö lakhömi irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Mi'angawuli si fao fa'ohahau dödö, ba ya tobali ami sura Keriso, samaduhu'ö ya'ia ba lala wa'aurimi sero ma'ökhö, ba mitema howuhowu. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami. Ya mufohaga mbawania khömi, ya mu'ebua'ö dödönia khömi. Ya mufalemba hörönia khömi, ba ya mube'e wa'ohahau dödö khömi, i'otarai da'e irugi götögötö wa'ara. Yaduhu. Manunö ita He Tödögu Böi Mörö. He tödögu böi mörö, angandrö khö Yesu, andrö khöu wangabölö, eheha sindruhu. Me da'ö zanolo wangandrö khö Nama, somasi Zo'aya. Da tahalö khöda wa'ahono dödö, saat teduh. Amin. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Shalom. Shalom.